I will switch now to an indigenous African language. My party is 'n party van orde. My party glo in orde en daarom het ek plegtig onderneem om die gedragskode van die onafhanklike verkiesingskommissie te ondersteun en te handhaaf. Wat ek nou sê, ek moet nie na is die kona is pampiga. Altyd pendulêr. Yeti mina isanda sami sengisifakile lapha kule sithembiso. Mina ukuthi ngizawulandela umthetho. Phela masivotile sizakwemukela lokho okwenzekayo, masibona ukuthi asizange sikhohlisane. Manje kodwa kuyabonakala ukuthi inqola yethu seyibhajiwe lapha esidakeni. Funa ukuthi sibophele lezi inkabe ezoyikhipha lapho esidakeni engakakhathali. Ngoba lezi inkabe lezikhona seyikhathela ke siphumuze. Ake siphumuze. Kodwa sikhona esinye isithembiso engifuna ukuthi nginihlebele nje kancane, kodwa ningakhulumi. Ngiyanithembisa ukuthi nonyaka nizawujuluka.